nangu phethe khashalile isiqongo ngempela sinamagoli amaningi kumanje nje sizobona ke uma sikhuluma ngeNedbank Cup iyona iyarona sobona ke ngempela ukuthi yabala uhamba kanje nawubheka la ako ke ukuthi khona phela babophele kanje nje ku-left ba yabona laphana ukuthi ngabe mbala bazobe bedonsa kanjani lapha bebangaki njengoba bebane futhi kanti siyazi ukuthi ngathi bazobabinike lapha phambili yabona ke Yusuf Marsh siyambona lapha yena ungathi unamandla kophethe lapha kana ubheka khona Edmilson Dove ozogijima khona emuva la kade gijima khona mhlambe ke ngathi uMikel kanti la esiswini kukhona lo mfo ukhona kucele kanti ababethi mthamba ke zoba khona siyambona kukhona uModi uyawashaya amagoli uyakwakora futhi lokuncishwa kanti phambili lapha uDuba hango ke umke ama-semi-finals lawa sakunikeza futhi ngelona kamana isukile ngofuna ukushesha ngasibela pha ekhona Ribeiro Costa uzoba khona lethokayena eceleni kwepali eceleni kwepali kuyena Reynolds ukhona phana phambili bengisasho ukuthi kwagcisa ukwenziwa ku-extra time kwaku-2001 extra time enqoba iyona i-Sundowns ngama-5 kwamane sokushaya ama-penalty laphana kuyona i-last 16 la uya ngakhona uthatha laphana uSereno Allende wakhiphe kubili lapha sebhekele nalo-ke ithuba hlakula laphana la isanda mali ithuba Askisin bau ayende nangge simbola pana kunagele ngunyolo nwabi nanjana kambola pena bekhona uRibeiro lweni lobadlalela ezingeni eliphezulu sewuyena futhi ukhona uDuba ukhona futhi noSerena onikena-ke abanye bayasebenza-ke abanye besabhizi behwithana abanye bayasebenza-ke la ukuthi cha thina sothatha ithuba silisebenzise nange-obase uthola ithuba lapha uqeqeshe nange simbona lapha bayakhuluma bodwa ucele nalapha noRibeiro ngunyalo nangoSereno yambona njengishilo ukuthi uphuma silwe lo ukuthi yini yenza ukuthi i-oil yakhe isheshe ikhuphuke kangaka ayasazi ngunyala yabona nje nangegxoba abanye donsa abanye wenza yonke into nangu-cross uyaphuza-ke nokho ucross etha-ke kubile emuva-ke nejubane uReynolds nangoSereno kuya futhi amahlakoza-ke umgwena nanti ithuba elihle kanti washaya uSereno khona iphumile ngaphandle lapha kuza kuba iphakeme nje ithuba khona kick asajabulile-ke amakhosi njengobona nje ngiyabeza ngunyalo ikhosi lijabulile nangoSereno ethi cha ushaya lapha nangidonge nje kusebuyena futhi Sereno thathu kale amakhona kanti uma lapha amakhala nanjuba akhona phela ngaphandle lokubona basinda qhebethuke qanidela khona ekhona lelepho eyishaye kahle kakhulu leyo khona uSereno siyazi-ke njalo ukuthi bakwayishile ngelinye ilihlo sithi hla sibone lapha uRonnie Williams elapha eShingise Center ngoba nawe ujaha ukuthi ngempela igoli libe khona ngoke umkhwena yini vamos bayingozi-ke la ejoba la umkhwena shaye kude amagoli uTebogo umntaka Mokoena unikele ngunyalo nwabi amuta bengekho kude kakhulu uBruce kodwa yenokho iphumelenga noma lifela ngena ngempela lapha elota ngapha
iqanda angalena usezikamnandi ekhawushayele umukwena ngomzuzu ukugcina ngempela la konakele Loftus Versfeld umungizwa ngithi Pinto Montoya Loftus Versfeld edelele zehla ihlathi langmanyutuba Falla phakathi namuhla uronwena kulekile kulelotha ngapha nandi hlabakatha kulapha ngekhanda sabona uSuarez ethina lapha no Adams wakhona lapha namuSuarez alithuba ngaphezulu kwamabali Ribeiro eshaya ngonyawo lolu futhi ashaya ngalo adlala kahle kakhulu ngalo nangaende simbona ngalaphayana lele phasi-ke la xa uzodlala kahle kakhulu nabe bekhona bonke laba abanye nange ulo mfo kuthiwa nguSereno uzophuma-ke nokho uzongena uMahlowu lapha esiswini naye uzogenqeza nje ayelena le nange uMahlowu ucele uyaphuma naye ucele no Sereno bake bayibamba-ke nokho lapha nesiswini bobabili uSereno benaye ucele sebe wenzile kumsebenzi uzongena unyambosi omkhulu konakele ngempela bona nje sitanganye xa ndithetha-ke bona nango uDuplessis hayi Dupree empele uDupree uzongena-ke la akithi uMarcellus naye futhi uDupree Ashley walapha na imahlo uDuba uyaphuma-ke laphaya qeda ukufaka igoli asanokuzolifaka yini naye futhi uDupree Ashley Dupree Jogen nog voor dat. Oh, dan go ke sana. Dah dong itu bola pada Foti. Dan itu. Game bo amata for. Oh, gona gele ngati lo mom nan de lihat fune kata. Mo ba si shi lo bulse amata